Kenal sama Baba. Itulah Eyang. Aduh, jangan anak. Ya, anak sama ibu juga pan tadi dibilang pada Eyang apa yang dimau, apa yang dikepengen tinggal ngomong. Ngapain kudu nyari orang tua yang lelaki? Udah, diem aja di sini kasep ya. Di istana Catur Pertala nanti umpama yang udah nggak ada, tentu anaknya bakal jadi raja di kerajaan Catur Pertala anak. Ya pan harta mah bukan segala-galanya. Saya mah tibang pengen kenal aja, pengen kenal. Bagaimana ya? Waduh, waduh, waduh. Ya nggak jadi soal, dasaran cucu udah gede. Wajar dia pengen kenal bapak juga mah. Jadi sebenarnya orang tua sampean teh masih hidup, kasep. Jadi Rama masih hidup, ada. Iya. Lep. Di negara Amarta namanya Bratasena. Tadi ada itu. Di kesatriaan Munggul Pawenang. Waduh, coba saya pengen ketemu pada Rama Eyang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Jadi anak teh pengen ketemu juga pada Rama sampean. Ya rasanya jangan lagi sifatnya susahnya kalipun senang ya keadaan anterja sebelum ketemu pada Rama rasanya nggak puas hidup di alam dunia. Ya baiklah, diizin pada ibu kasep. Cari orang tua sampean, cuman ntar kalau udah ketemu balik lagi. Jangan lupa pada ibu yang ada di Sabda Percatur Pertala kasep. Nggak mungkin ibu. Ini masalah kenal aja diri saya. Lagi salam sama bapak sampean. Emang udah nggak kangen apa sama ibu? Kalau bisa mah suruh balik. Ini menjadi lelaki semenjak anak lahir jadi balik moal, ngiriman moal. Bukan tibang 3 tahun lagi, ini mah udah 25 tahun. Kirain kali balik, waktunya nggak balik-balik anak. Waduh. Ya bilangin ibu mah masih ngarepin. Bukan soal gatal. Rasa kangen apa namanya orang sama laki. Eh soal cinta mah nggak lelaki nggak perempuan pan sama. Bilangin tiap sore ibu teh dandan. Tiap sore ibu teh pakai segala macam-macam, merahan, biruan. Pakai blowing. Rambut ibu apa lihat coba. Udah di blogor. Udah di blowing. Ya, baiklah. Jadi anak teh bakal cari orang tua sampean. Ya kalau gitu saya permisi ya. Jadi Rama diri kaula adanya di negara Amarta, di daratan kalau gitu, di daratan, di daratan, di daratan. Permisi ibu. Ya, kaula bakal cari. Duh, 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 duh. Dulu, dulu, dulu. Sebelum cucu berangkat teh mau dikasih bekal yang pada diri ya. Sabar, sabar, sabar. Hah? Dulu Eyang teh punya tirta amerta, jangan lagi sifatnya tibang sakit, kalipun udah mati, kalau emang belum waktunya nyawanya diambil yang maha kuasa, asal diusapin pakai air itu juga bisa jadi hidup lagi. Saya diusap hidup. Jadi menurut saya ini mah nggak bangga, asal diusapin. Obatnya gampang. Apa ada yang diusap diapain dia gak hidup? Apa yang ditampek? Jadi di air Tirta Marta tujuannya buat nolong orang yang lagi kesakitan, yang lagi kenang lara, mudah-mudahan we diijabah pada Yang Maha Kuasa. Kalau gitu saya permisi diri ya. Bantu doanya supaya lama menerima keadaan terjadi. Ibu, Itulah Durga Chandra, selamat jalan anak kasih. Kali ada berapa? Berapa kali? Awas kalau udah ketemu bapak jangan lupa balik lagi, balik lagi, balik lagi. Anak patong suka dilarang-larang, orang pengen ketemu bapaknya wajar. Jadi orang tua banyak penting kita banyak doa supaya anak kita nggak ngapa-ngapa di perjalanan. Ayo kita banyak berdoa, mudah-mudahan keselamatan ada di antaranya. Batu Rama. Bisa jadi paniku. Kenapa penuh bingung? Mundurnya Anterja dari Istana Catur Perkala Jaring kurang. Langsung ke daratan. Tujuan mau cari dia punya orang tua yang bernama Bratasena. Jaringan kurang bagus. Belum diceritakan adanya di daratan Anterja, kita ceritakan di Madukara. Dawala Nala Gareng Cepot yang disuruh menjaga keamanan di Madukara sedang ronda, sedang jaga keamanan. Man, mana Cepot, Man? Ada. Aya naon, Dawala? Mari dulu, Pot. Rasanya lain bener malam ini, Pot. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa ini di Madukara. Reng, ada apa kamu, Del? Mari dulu, Reng, kita musyawarah dulu, kita kongko, jangan sampai ngantuk. Ya bagaimana nggak ngantuk, makanan nggak ada, minuman nggak ada. Si Gareng, coba kumpul-kumpul, Reng, kumpul. Negara singkur, negara singkur, sisihkan. Biar kita makan kekurangan, pakai kekurangan, nggak punya apa-apa rasa hidup. Kalau kita lawan hiburan mah nggak kerasa ya mah. Rasanya nggak senang, weh senang. Begitu yang hidup banyak miskin lagi, yang kaya juga kalau nurutin banda terus mah nggak dicampur hiburan, wah ketemu sama senang. Sebab hidup bisa bahagia kalau kita bersyukur pada Yang Maha Kuasa. Bukan begitu, kawan-kawan? Pak. Aya naon dawala? Kita musyawarah dulu, Pak. Kita disuruh ngejaga keamanan ini di Madukara selama juragan Dipati Arjuna nggak ada. Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa. Yang penting mah kita waspada, waspada, waspada. Duduk dulu, Rek. Pak Haji Kevin masih ada. Didinya mah, didinya riwayatku. Bakal beli uga ulang tanah sepi. Tak bisa sirik dengan mangkat gara bebaturan merasa rame-rame rame-rame. Haji Kevin masih ada. Rasanya malam ini melain daripada biasa-biasanya, Pak. Iya, jantung rasanya dag deg dag deg gak pukulan. Tanda-tanda masih ada pan di Madukara mau burung bebence iman yang asal anu suara cet cet cet. Kata orang dulu masal begitu juga ditanda-tanda bakal ada gangguan keamanan. Maling. Ada maling. Yang Maha Kuasa mah tiap-tiap menciptakan segala sesuatu ini mah biasanya ada artinya ya, Mas. Zaman dulu masalah ada burung buak berbunyi sore-sore, ada perawan yang bunting katanya zaman dulu. Sekarang mau buak mau berbunyi ke mau kagak ke udah pada bunting aja. Bukan meletus. Sekarang mah serba instan, makanan serba instan, apa berumah tangga serba instan juga. Banyak yang baru nikah 3 bulan udah belocot aja keluar orlok. Iya, mempercepat gitu. Jangan canggih sekarang. Makanya kita kudu hati-hati banget punya anak perempuan ya, Mak. Iya, kadang-kadang kalau giliran ayam jam 7 nggak pulang sampai payah dicariin. Giliran aja anak perawan yang nggak pulang udah jam 3 hampir siang. Jangan tepi. Ayo aja ngeleker terus, ngedeluk terus. Padahal mah yang namanya anak teh titipan dari Yang Maha Kuasa. Sebab apa disebut titipan? Banyaknya orang dunianya banyak, pangkatnya tinggi, nggak punya anak. Apa kuat ratusan juta, bakal paribasa apa kuat miliaran supaya punya anak. Itu yang disebut bayi tabung. Makanya punya anak teh kudu saya. Kita jadi orang tua sayang sama anak, anak juga kudu sayang sama orang tua. Sebab yang namanya orang tua supaya anak ketemu makan, ketemu pakai, bakal paribasa hujan kehujanan, panas kepanasan, nggak kerasa. Yang penting mah anaknya ketemu makan, ketemu pakai. Ya. Iya, benar ya. Lagi yang namanya kalau udah dikit lagi mau lebaran sama orang tua usul, Buat duit pikiran. Apa panting belibet. Yang ono belum punya anu, yang itu belum punya ono. Tuh. Makanya ada peribahasa, ada ajaran orang kalau udah doraka sama orang tua, jangan harap pintu surga bisa terbuka. Oh. Ah. Ada istilah muja jangan ke segara, munjung jangan ke gunung. Saking apa itu teh muja kudu ke bapak, munjung kudu ke indung, saking mulia mulianya orang tua kita. Tuh, kalau kata Acep teh menjeng Bandar Ciput dari Bojong Menteng. Jangan lagi sifatnya tujuan kita mau benar, kita mau muja aja, muja sama setan. Kalau nggak ada ridho dari orang tua mah mau anak main. Mau ketaikan, mau. Moal ketaikan, Acep aja nggak, tapi tidak ngomongnya begitu. Tuh. Ya, Cep. Tuh pakai lah tahu. Baru terima aja. Iya. Aduh, sayang orang tua kita, contohnya Bapak RW Anin nih. Ngadain acara begini ini teh apa 2 hari 2 malam. So ngadain acara gini teh bukan 100, 200, sejuta, 2 juta, ini teh udah puluh juta. Saking apa? Saking saya sama anak. Benar. Tuh wayang aja, wayang udah ketahuan emang namanya juga wayang ruat 18 juta. Padahal mah kita ini lagi yang namanya orang sama saudara sama tetangga itu ke 18 ya. Kalau sama orang lain mah bangsa 7 juta. Tuh. Ya belum besok dangdut cuman. Tuh. Mudah-mudahan besok cuaca juga kayak gini ya mah. Tamu yang diundang, yang gak diundang biar pada datang, yang punya beras bawa beras, yang punya duit bawa duit, yang punya emas bawa emas. Udah datang kemari, jangan tiba datang doang ngendon makan. Iya. Biar lancar kesonoin milik rezekinya. Juga anak yang diruat juga biar dijabah pada Yang Maha Kuasa, sebab yang namanya ngadain acara ruatan mah ini teh budaya, jangan disamain ke agama. Dari zaman nenek moyang kita juga ada macem-macem cara. Anggap aja ngeruat teh syariat, syariatnya mah dari ngeruat hakikatnya mah tetap kita mintanya sama Yang Maha Kuasa. Tuh orang zaman dulu maman boro-boro sifatnya apa-apa mau motong padi ngambeng dulu. Kuat zaman dulu mau memotong padi ditrompetin, karena tukang trompetnya udah pada mati, udah bangga. Zaman dulu mau perapatan-perapatan juga bukannya berarti kita percaya sama setan, bukan. Perapatan-perapatan diadakan baritan, maksudnya apa? Supaya keadaan masyarakat jadi aman, masyarakat jadi tentram, jangan ada gangguan. Coba kalau ingat zaman sekarang, tong boro sifatnya persoalan gede, apa persoalan kecil kadang-kadang nyawa jadi taruhan. Coba dah. Banyak zaman dulu mah tibang cerita segalak-galaknya macan, nggak ada macan yang makan anaknya. Tapi sekarang mah bukannya tibang makan macan lagi, emak begitu lahir anaknya ditekuk batang lehernya, dimatiin, dibuang ke tempat sampah. Bagaimana nggak sadis itu? Berarti lebih sadis daripada macan. Ada yang orang anak diurusin, anak kandung diurusin dari kecil sampai gede, udah gede karena emang montok, dimakan. Makan. Iya. Lapar berarti dia. Si Acep mah dagingnya. Anaknya dari kecil sampai udah gede, begitu anaknya montok, dimakan. Ini dagingnya apa dimakan? Bukan dimakan dagingnya, Cep, nih gini nih. Acep mah masih belum ngerti. Mantap deh, Cep. Main diantap ini keluar apa? Ya kayak boleh. Anaknya dari masih kecil, begitu anaknya udah gede, kali baru ngerti. Mati dia tuh. Ayeuna ya urang kumaha? Yang penting mah kita waspada aja dulu ini soal Madukara, sebab Juragan Dipati Arjuna lagi gak ada. Mudah-mudahan adanya kita ini Madukara jadi aman. Ya kalau kata kita mah, kita mau orang susah ngapain kudu ronda? Yang ronda mah kudunya orang kaya. Lebih seorang kaya yang ronda lah, kita orang susah kudu ronda, apanya kita watirin? Banda emang gak punya duit, emang kagak. Ntar mau dicolong juga apanya mau dicolong? Kayak yang lain yang kaya punya motor takut motornya hilang kan. Kita mau boro-boro punya motor, punya mobil, apa bini kita gak punya. Coba itu. Apa yang mau dicolong coba? Begini Reng, ada yang kaya kudu ada yang susah. Benar. Yang kaya bisa ngupain namanya yang susah. Kalau ngupain dia mah tidur pulas, kita mah kagak. Ya pan ada yang sadar, ada yang kagak. Beda. Sampai nyeburik Serawan dari negara Mandaraka, tujuannya mau culik Wara Sumadra, istrinya Arjuna. Mana Wara Sumadra, Nyai ini? Ah, Nyai. Bagusnya mama ada ikut pada Kakang Burik Serawan. Apa yang Nyai mau bakal dilaksanakan. Ada Kakang Nyai Wara Sumadra, Wara Sumadra. Lebih baik Kakang gugur daripada gak jadi pada Wara Sumadra. Seenggak-enggaknya artis di MC mah tentu. Sebab orangnya belum kelihatan, suaranya mau ada. Dereng, biar dia suruh masuk kusut nih. Mungkin yang perasaan gua rasa nggak enak ini yang jadi jagoan. Mundur dulu, mundur, nanti gua tanya dulu maksud tujuannya. Tadi waspada orang penting. Macem-macem udah aja kita singkat langsung. Emana Warasumada, duduk dulu coy, duduk, duduk. Pak Mulyadi Asem Jaya ada yang Pak Mulyadi Asem. Apa dasarnya ada? Bang Elai Mustikasari. Bahasa aing mesti kasar. Jangan. Mangas pada merah katon Salendra Salin Sumawa Salendra Salim Pawarsa ya Salim Pawarsa. Asal muasal dari mana, maksud dan tujuan apa datangnya ini ke Madukara. Juga sekaligus kasih tahu Nama diri sampean. Iya. Aku Burisrawa putra kerajaan Andaraka Prabu Salya yang gagah perkasa. Oh, ini anak Prabu Salya. Berarti ini masih ada ipar sama Duryudana, Mak. Tuh. Kita maksudnya ke dia teh arek naon? Ewara Sumadra diserahkan atau syukur nggak diserahkan, Wara Sumadra mau dibawa pada diri aku. Sebab siang malam aku teh terbayang-bayang pada Wara Sumadra. Ngan Wara Sumadra yang selalu ada di hati. Makan gak enak makan kalau udah ingat Wara Sumadra. Tidur gak pulas tidur kalau ingat sama Wara Sumadra. Diserahkan pada Arjuna nggak jadi hancur ini Madukara. Diserahkan Wara Sumadra bakal jadi istri aku yang tersayang, yang tercinta. Minggir diri sampean udah. Aku nggak ada perlu pada diri sampean. Aku nggak penting pada udel garing cepot. Bagusnya minggir diri sampean dawalah. Ada-ada aja lagi. Pan juragan Wara Sumadra teh orang ada lakinya. Gadis nggak kekurang gadis, janda nggak kekurang janda, banyak janda asal mau. Apa yang kudunya ada laki yang diakalin? Aku nggak suka sama lakinya, suka sama bininya. Ya, orang memang gitu kalau lagi demen. Ya kalau lagi cinta mah padahal mah ya mah paling pinggir janda. Anaknya satu kayak dibawa sama lakinya. Mana udah punya rumah, udah punya motor, kayak makan, udah tinggal makan, kayak nemplok, udah tinggal nemplok, udah mikirin apa lagi? Tinggal nyendok ya. Kalau kata Saman teh mau udah tinggal nyendok. Jangan segala bini orang yang lo akalin goblok. Minggir, aku nggak ada urusan pada diri sampean geus lah. Ayeuna mah hayang nyaho ya teh kadena waduh. Mani pikiran teh pikiran naon suka narek baik suka. Udah kita singkat aja langsung. Hati-hati biar tak kamu jelek itu dianggap Raja Prabu Salya. Ekstra. Mundur diri sampean daripada modal bangsa. Bagaimana, Rek? Gua kecil turunin tuh. Ada kekuatan itu ngelawan Burik Sarawak. Apaan? Keleh kan? Hah? Apaan? Keleh. Padahal mesin dia berusaha sekuat tenaga diri saya, tapi sama sekali nggak ada kemajuan. Dia mundur, dia mundur, dia mundur, mundur. Biarin waktunya mau masuk nggak nyampe pagi. Iya, nyampe tukang kecerek ke beraja coba. Mundur, mundur. Nyampur lagi drama dia. Habis bagaimana ini kita mundur? Biarin dia mau nyampur ya nyampur ya mana, yang penting jangan ngeganggu. Iya lah. Bareng-bareng yang ada di sini. Udah. Ya, jadi saya nggak ada udah mundur. Hati-hati. Silakan. Cepat kita bilangin banget. Dawala melayang saking cumentara menjerit baratang langit. Kebetulan Gatot Kaca mendengar jeritan Dawala, langsung dicari Gatot Kaca. Juragan. Coba kalau nggak ada juragan, iya. Mati si murun punya kondangan banyak. Jangan dipikirin BDL. Yang begini mah kondangan tiba mikirin aja kondangan moal. Udah dulu. Ada apa diri sampean sampai melayang saking Jomentara Dawala? Ya kalau saya ceritain mah panjang juragan, apa yang gak ngeruap dah kalau saya mau ceritain mah. Itu memang kenal juragan nama Burik Sarawak. Ya bukan kenal lagi. Putra bungsu dari Prabu Salya. Nah, datangnya Burik Sarawak emang dari zaman dulu di waktu pecerita sayembara Wara Sumatera juga mati-matian ngebelain Sumatera, cuman keleh sama juragan Dipati Arjuna. Terus sekarang datang lagi dari sonanya mah penasaran, pengennya mah kayak makan memurun dia ngerasain makan, kayak pakai ngerasain pakai. Ya orang mah kalau udah jatuh cinta mah bagaimana tuh, yang namanya demen mah jangan lagi sifatnya cakepnya, kalipun jeleknya juga kalau katanya yang demen mau depan cakep-cakepnya di Mustika Sari. Udah nggak ada duanya. Orang mah kalau cinta biar katanya kata orang lain jeleng, kata dia yang demen mah katanya yang lirik, padahal memang jelek. Jangan demen ke situ sebab jalannya juga pincang, katanya yang demen mah bukan pincang, goyang. Nah, cinta tuh. Malah ngagul bae depan orang-orang. Menengagul baik katanya demen aku mah goyang terus lah, bukannya goyang terus, memang pincang. Kon emang hitam ongko, keling ongko, tai iya ongko, kata dia mah yang demen katanya kuning langsa. Lah kuning kencur. Lain atau tai iya nama kuning langsa. Di body. Demenan gua mah katanya langsing banget. Kon emang baju udah gak ada yang muat. Lagi ribut langsing. Gua lempeng banget atuh ya kata gitu. Lah, biar kata kita jelek banget, gendut ongko, gede ongko, kata dia malah yang demen, apa kuat ngeramik ongko, dandanin rumahnya ongko, Di pasir ongko. Beliin pasir, Goblok. Mana kagak nyolek-nyolek acan katanya. Goblok, habis banyak banget nggak nyolek-nyolek acan. Iya. Sekarang punya pegang bensin bocor. Orang mah ilmu kayak tukang goong tuh, dia mah omongnya melangkah. Cuman kalau ngejajanin perempuan dia mah habis 50.000 dia pengen tidur banget. Iya. Layar dia mah. Ngajar ke sana. Nah, dia mah ngomong melangkah, cuman paling juga ada Gerak mulu. Omong mah kagak, cuman baunya yang ada. Dia mah kelepas, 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 kelepas. Lagi kalau habis makan telur kemarin di hilir. So, nggak berhenti berhenti. Jadi di mana adanya itu Burik Sarawak di Madukara juragan, kudu buru-buru ini menjuragan selamatin. Bisa jadi cilaka keadaan juragan Madu. Adanya juragan Wara Sumatera. Baik kita baik kita sama-sama kita temuin itu nyata di si Burik Sarawak si bangsa. Belum diceritakan sampai Gatot Kaca juga Dawala di hadapan Wara Sumatera. Kita ceritakan sampai Burik Sarawak di hadapan Wara Sumatera. Nyai Wara Sumatera ini kakaknya. Ini kakang Burisrawa nyai calon raja di Mandaraka. Gelindang setempat Yakin saya pernah suci. Orang di pemindahan pihak Gerak keresahan penguasa. Bayang tong pojok menteng masih ada. Orang kudu yakin pasti. Bayang tepung menteng. Tiris penyambut. Aturan kepayanan perpisahan Aturan kepayanan dengan perpisahan manusia Aduh Monokuri Daerah itu di Mangun Jaya. Ada dari Mangun. Darwis Pojok Apakah dari Apakah dari pojok RT? Apakah dari pojok RT? Apa Asari belum nongol. Thank Ada usul. Ampun burik salah. Ya pandere sampean tahu aku tidak punya suami. Ya coba nanti kalau ada kakak Arjuna di sini bisa cilaka diri sampean. Tiap-tiap aku berani datang ke Madukara, aku udah tahu resikonya. Mau atau diri sampean syukur, nggak mau diri sampean bakal dibunuh pada diri aku. Ya sama begini burik serawa. Dari ada saya istilahnya nyakitin kakang Arjuna, saya mah mendingan mati. Ya lagi yang gadis banyak, yang perawan banyak, yang janda banyak, kenapa diri sampean masih suka pada Wara Sumatera? Emang Wara Sumatera yang aku cinta, Wara Sumatera yang aku sayang. Hah? Mau atau syukur, gak mau apaan ini coba? Hah? Aduh, burik serawa sadar diri sampean. Apaan nih coba? Hah? Modal diri sampean di tangan burik serawa, apabila diri sampean gak nerima cintanya burik serawa. Wara Sumatera saking ku gak suka-sukanya pada burik serawa. Keris segitu tajamnya yang dikeluarin pada burik serawa langsung ditubruk pada Wara Sumatera. Ya! Nyai Wara Sumatera. Akang mah sengaja akan menakut-nakutin supaya Wara Sumatera mau. Akhirnya percuma jauh datang dari Mandaraka sampai ke sini, diri sampean udah menjadi mayat. Jangan lagi jeleknya, cakepnya udah jadi mayat, aku nggak mau. Wara Sumatera. Ya, daripada aku jadi cilaka menanti diserang orang-orang Amarta, lebih baik aku lari ke pasar main daripada Wara Sumatera gugur kena keris burik serawa. Hilang dia punya nyawa, misah nyawanya dengan raga. Kebetulan antaranya yang ada di dasar. Dasar bumi mencium bau anyir, bau amisnya darah para Sumanda. Luar anterja dari dasar bumi. Pantes bau amis mah. Ini darah apa ampar-amparan kayak gini. Waduh, ada empuan, mana ada empuan. Wah, rupanya kena keris ini. Gadis apa janda ini teh perempuan. Bukan soal montoknya, Cep. Jangan-jangan ini teh kalipun dia mati juga bakal mati penasaran. Pas aku ingat pada eyang diri aku dikasih bekal pada eyang Tirta Amerta, mau dikeluarin Tirta Amerta pada diri aku. Dia tahu mau dicipratin pada Tirta Amerta. Begitu dicipratin pada air Tirta Amerta anterja, langsung Wara Sumada memang belum waktunya dia punya umur dicabut pada Yang Maha Kuasa. Hidup kembali keadaan Wara Sumada, lilir yang membangun Wara Sumada. Lilir yang membangun Wara Sumada. Seperti sadar dari mimpi. Ya, siapa ini ada di hadapan diri aku? Jadi sebenarnya aku anterja asal dari catur pertala 4 lapis bumi ini dari sini. Iya, ada apa hadanya di hadapan diri aku? Ya, makanya aku datang kemari karena aku mencium bau darah yang segitu sangitnya. Akhirnya datang kemari, ternyata diri sampean adanya ngebunuh. Ya terima kasih atuan terja. Ya makanya datang kemari. Pertama, saya teh mau nyari orang tua saya yang lelaki. Siapa orang tua laki sampean? Rama Bratasena. Aduh, ampun, siapa? Rama Bratasena. Itu teh masih saudara. Sebab aku punya laki adeknya Bratasena. Waduh, kalau gini bahasa si samanya mence ini nih. Bibi, tolong temuin aku pada Rama Bratasena. Ya karena diri sampean udah ngebantu, diri sampean udah nolong, maka mari diantar pada Bibi ke negara Amarta, nemuin Rama sampean Bratasena. Terima kasih Bibi, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Sampainya Dawala juga Gatot Kaca di hadapan Anterja maupun Wara Sumada. Masih bangsat, kurang ajar, berani ngeganggu Bibi Wara Sumada. Biar Bi, yang ngeganggu Bibi bakal dibunuh dulu. Dulu, tunggu, tunggu, tunggu. Dengerin dulu tuh ngomong itu. Ini teh saudara sampean Gatot Kaca, saudaranya mana? Saudara lain mah dari dasar bumi catur pertala. Emang saya punya saudara di dasar bumi? Bukannya cuma di dasar bumi aja Bratasena mah di laut kayak punya bini. Dasar. Banyak dia bini. Ini banyak. Ada yang di dasar bumi, ada yang di hutan seperti diri sampean dari negara Pringgandani. Waduh. Oke, coba ditamblang aja. Untung ada bibi, coba kalau nggak ada bibi. Kakak, kakak kerja di Batu Kaca, waduh, saudara, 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 saudara. Kalau gitu mari sama-sama kita temuin Rama. Mudah-mudahan Rama Bratasena menerima keadaan kakangan terja. Juragan masih kenal sama saya? Ya kalau nggak salah ini Gudel, eh? Saya gudel. Kamu dengan gudik. Gudel mah tuh anak samping. Gua Saya Udel juragan. uneng anak samping. Musim apa di dasar bumi? Lindung, masih banyak lindung. Cacing mah banyak cacing. Di dasar bumi melindung memang tempatnya. Emang doyan? Saya meresap kalau lindung yang udah gede itu. Palanya Lindung apa kalau udah gede palanya dekol. jagul emang kalau. Iya man, nggak panjang ini lindung mah kalau udah kebangetan gede. Tiba palanya aja dekol. Bungkret kok. Iya, lindungnya hitam udah gitu. Sama. Melindung ada hitam. Nah, udah. Para hadirin, karena memang niatnya ngeruat, maka cerita cukup di sini. Juga apabila ada kesalahan, sebab ini masih Masa nungguin persiapan sang saja nono. sajen ruat beberes, Sajen sambil sore, ono. beberes Sini buat ende. buat yang Iya, sini. mesen lagu atau request lagu silakan Sore sini buat sini. dicariin. Iya. Buat yang mau berebut kukusan segala ember yang balik dulu, kita temenin siapkan apa kita kalau gak ditemenin rada iseng man. Hai. Lagu apa man? Ada lagu apa? Kebang boleh. Oh, Banda Nusaha, mangga tuh nyanggakeun mitra pemirsa Kom Sugri anu mugi sadaya Banda Nusaha ya. Iya. Iya. Apa aja? Dari bubur Lagi anak. Mana sih duitnya, Bang? Mancing. Ada kali tahu Apa tuh? Asep naruhnya duit kantor. Ini dalam tenang ini lagi nih. Dede, ini sudah di anunya, Dek. Ada goloknya, Dek. Iya, dulu. Ini di situ ada goloknya. Enggak ada golok. Udah deh, golok. Kan banyak ya kan. Ini aja. Itu tuh di plastik itu depan lu ya. Itu. Ya. Udah dihitung udah. Harus Sentano. Bulung. Macet. Iya, temen lah. Ada ini sama kemarin ini. Lagu apa? Jack. Ngapain sih? Ini ada nih, anu payungnya. Ada di sini nih kayunya ada. Dia lagi bikin tabungan. Kayak genteng. Oh, ada. Pakai bekas apa? Di kertas ada ya. Ada. Ini. Ada apa lagu apa? Mah. Ya, lagu apa daripada sepi? Kebang Melet. Abah RW Saman mana Abah RW Saman? Kembang boleh dikusagu. Tambang dawa tetep. Emang gue kemana pizza? Gue kemana pizza? Pulang terus ya? Lagu apa lagi? Udah kehabisan lagu deh. Udah kebanyakan lagu. Kebanyakan lagu. Iya, hari serang-serang. Iya. No, no. Penting bisa tuang. Ini ada ajunya aja, kita ketek aja. Bakar tuh, di situ ada genteng apa bang? Itu belakang ada genteng apa? Coba lihat. Nah, aja mah kalau nggak di Belanda sampai jam 3 dia mah. Ini kayunya ada tuh. Sampah kekumpul. Genteng doang. Itu habis itu hancur. Hancur satu. Udah dapat udah. Iya, Bang. Bang Saman. Saman, Saman. Oper Bang Saman. Apa ini? No, oper. Apa? Nih, gentengnya ada udah terbalik. Ini ada udah ada kayunya dan ini tuh. Ini nih. Ini gentengnya. Udah lewat kedua. Sambil persiapan, seperti biasanya ada dari Engkong Mula, kudu ada penyerahan dari Bapak Saiful Hajat atau perwakilan, tentunya nyerahin keluarga. Stok bakaran ini lama banget. Alhamdulillah. Udah ada nih kayunya. Pakaian kok. Makan kali ya, ngacet mah. Abah Saman dah. Serahin dah. Wakil. Wakil daripada Saibul Bet.